барып қойып береді. Келіңіздер, сол бірді бір жамыз болып кетті. Сіздер отырғанда міне, оларға өліп отырсам не істеген керек жоқ. Тозуш керек бір отырсын. Кергесіне тесін, оқсын. Бүтінді Қырғызстан бойынша билікке ішек бүрекшілік акциясын өттіру ұсынысын қандай бірақты? Тура! Миллион ақша бөліп сол бөліп. А бізден Қырғыздан құрылтайын сыйлауға андағы бұл қырғыз әлінің мазақтағанда. Бір бөт бағады. Бір бөт алып болды бәрі. Енді біз тұрат не ой? Енді тұрат бөт. Сіздер тұрат бөт алыстан келдіңдер. Кірлер келді қойды бар. Қоқаты барып қалдырды бар. Бір бөт құрылтайды. Ел үшін де. Кері бөтін деп келдіңдер. Енді жұмлар ел үшін келді. Келіп сізге салам айтып қойған қарабай. Енді парламентті тартап кетішіне, үйім менен апрель оқиғасына ашық шындық, әділет, ұшыншалық, ақиқат, шешім шығарылмағанды лайып қалдық парламент тарапынан. Мен мысал үшін депутаттары бұл парламентті жауышқан жерімде, барыш керегіле парламент, барыш керегіле премьер-министр, барыш барыш керегіле. Бұл жерде біздің гүлі, армолен қалыш керек. Тауыз тақтаймыз, 12-сінде, 11-12-сінде да тақтаймыз. Бүткіл республика бойынша бейлік бұтақтарына ішембі акциясын өткірілі деген сұныш түшті бұл елден. Әлбетті, ошолы ұшырдан бізде бұл жерде жанақы бейлік органдарын үстіне, мысал үшін президенттің, премьер-министрдің жана ұшындай негізге бейліктің башында тұрған адамдарын үстіне, аларды коррупцияға арылып кетпешіне, аларды шол жанақы қандайдыр бір үйбілөлік системаға арылып кетпешіне, ошыларға елдің үйінің жеткіз беріп тұратырған орган қатары кіргізіксек, мен өлімше жаңылыш қойыр. Мұнда, мен құрылтайдың қолда отырсымесімін. Мен шындықтың әлі қолда отырсымын. Құрылтай бұл бұған масында. Шында өлі айтқанда. Құрылтай қандай болып отады? Құрылтай іштемеген үшін елдер айла жоқ бір нәрсені сақтап қалады деп отыр. Құрылтайдан ештеңені сұрап алып отқан жоқ. Елдер іштеген біз билікке оралды деген жоқ. Ha.